Уый зӕр хорз. Абон у дыццӕг ӕмӕ чи ныффидар, уыцы фӕткмӕ гӕсгӕ абон эфиры изӕры рад. Уый ууыл дзурӕг у, ӕмӕ аизӕр ныхас кӕндзыстӕм ахсджиаг фарстатыл ӕмӕ фембӕлдзыстӕм цымыдисаг адӕмимӕ. Ӕппӕты фыццаг нӕ фӕнды такситы куыстыл ӕрныхас кӕнын. Уӕвгӕ, фӕстаг рӕстӕг сӕ куыстӕй дзӕвгар фылдӕр адӕм хъаст кӕнынц. Темӕ равзӕрстам, кусын ыл райдыдтам ӕмӕ цӕймӕ сӕмбӕлдыстӕм. Ныры дуджы диссӕгтӕй иу. Паддзахадон уагдӕттӕй дзургӕйӕ раиртӕстам, иу дӕр сӕ такситы куыстӕн дзуапп кӕй нӕ дӕтты, уый. Уый хыгъд абон не студимӕ ӕрбахуыдтам юристы. Алы боны гӕс нӕм цу Георгийы. Телевизормӕ кӕсджытӕн дӕр дӕ бацамондзынӕн. Санахъоты Георгий, юрист. Бузныг, кӕй сразы дӕ ӕрбацӕуын, уый тыххӕй, ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, нӕ ныхас сӕр дӕр бамбӕрстай ӕмӕ нӕ хъаст дӕр цӕуыл у, уый. Фыццаджыдӕр, адӕмы цы тыхсын кӕны ӕмӕ сӕм ӕппӕты фыццаг цавӕр фарст фӕзыны? Такситы куыстӕн дзуапп хъуамӕ чи дӕтта? Везырты хорз. Фыццаджы хъуамӕ ахӕм ныхас зӕгъон, таксист ома чи у? Таксист у специалон кусӕг, кӕсӕн ис гӕххӕтт, договор таксопаркимӕ. Ӕви исты фирмӕимӕ. Ӕмӕ йӕ куыст аразы фыццаджы уал ахӕм закон и, федералон закон, ӕхсӕзӕй фарӕстӕм закон о такси. Ӕртӕккӕ нын чызджытӕ равдисдзысты уыцы закъон, мӕнӕ йын ӕртӕккӕ уынӕм, о, фӕлӕ йын ды йӕ кой ракӕн, бӕлвырдӕй дзы цы фысти? Ацы закон у фыццаджы уал таксист кусджытӕн арӕзт ӕмӕ таксисттӕ хъуамӕ сӕ куысты мидӕг ацы законыл сӕ куыст сӕ куыст архайой ацы законы мидӕг. Ӕмӕ ӕз сӕ тыххӕй райдыдтон, ома таксисттӕ чи сты ӕмӕ ӕндӕр шофертӕ. Уый зӕгъгӕ мӕ фӕнды, ома ис ахӕм шофертӕ, кӕдон сӕхи куыд таксисттӕ дарынц, фӕлӕ таксисттӕ не сты профессионалонмӕ гӕсгӕ. Уый тыххӕй ма сын таксопаркы мидӕг нӕ бадынц, кусджытӕ сын нӕй, сӕхӕдӕг сӕхицӕн сӕ джипмӕ кусынц, фӕлӕ уыдон, ома таксист куыд профессионалон куыст кусджытӕ, ахӕмтӕ не сты. Таксист Ерек фӕбӕлвырд кӕнӕм, уӕд таксисты дӕсныйад, нӕ такситӕ чи кусы, уыдонӕн хъуамӕ цавӕр уагӕвӕрд уа? Хъуамӕ йӕхи сфидар кӕна, кӕнӕ куыд самозанятый, кӕнӕ Куыд самозанятый, кӕнӕ таксопаркмӕ, таксопаркимӕ ГПХ договор, зӕгъгӕ, уырыссагау хъуамӕ уа фыст. Ома кӕмдӕр кӕцыдӕр куыстыл хъуамӕ хӕст уа гӕххӕттыл фыстӕй. Ӕнӕмӕнгӕй. Уый фӕстӕ иугӕр гӕххӕтт бафыста, бадзырд бафыста, уӕд цы хца кусы, алчидӕр нӕ хцайыл кусы, нӕ, мыздыл кӕнӕ хцайыл, уӕд уымӕй хъуамӕ хъалонтӕ фида. О. Дӕумӕ ис исты бӕрӕггӕнӕнтӕ, ер зӕгъӕм, проценттӕм гӕсгӕ, цы такситӕ ис горӕты, республикӕйы ахӕй дӕр, фӕлӕ уал горӕты кой акӕнӕм. Уыдонӕн сӕ цал проценты сты куыстыл хӕст, ома фыст, чи та дзы кусы ӕнӕзакъонӕй ӕмӕ ды куыд загътай, афтӕ йӕхи дзыпмӕ? Ӕнӕзакъонӕй чи кусы, сӕхи таксисттӕ чи фӕхонынц, фӕлӕ таксисттӕ чи та не сты, уыдон фидгӕ ӕппындӕр ницы кӕнынц, цыдӕриддӕр иу бакусынц. По факту зӕгъгӕ нӕ, иу дӕр сӕ джипмӕ хауынц. Фӕлӕ профессионалон таксист чи у, уый кӕд самозанятый уырыссагау зӕгъджынӕн кӕд уӕд уый хъуамӕ 6% фида налог. Кӕд искуы кусгӕ кӕны, ома ГПХ договорыл таксопарктимӕ ӕви иннӕ фирмӕтимӕ такси-фирмити уӕд хъуамӕ йӕ мыздӕй сдарддӕр бакуса 13% хъуамӕ радта налогмӕ. Такситӕ ис горӕты, уый не ппӕт дӕр зонӕм. Кӕмдӕр хуымӕтӕг фирмӕтӕ, кӕмдӕр интернет руаджы. Нӕ? Уыцы таксист, такситы фирмӕтӕн горӕты ӕмӕ республикӕйы сӕ куыстӕн хъуамӕ дзуапп чи дӕтта? Кӕмӕдӕр хъуамӕ ма хауой, сӕ куыст сын хъуамӕ чидӕр ма бӕрӕг кӕна. Ӕркӕд мах дзурӕм стыр фирмӕты тыххӕй, уӕд Яндекс Такси, зӕгъгӕ, нӕ стыр фирмӕ у, мӕн дуне филиалтӕ и нӕхъӕн Уырысы мидӕг. Ме кӕд ахӕм филиал Ирыстоны дӕр и такси, мӕ чидӕриддӕр сӕ хисӕуттӕ сын мӕхӕдӕг зонгӕ нӕ кӕн, фӕлӕ уыцы хисӕуттӕ куыд франшизӕ уымӕ райстой Яндексӕй, мӕ хам кусгӕ кӕнынц сӕхӕдӕг, фӕлӕ хаугӕ кӕнынц та Мӕскуымӕ. Мӕскуыйы Яндексмӕ, ну, фирма Яндекс Такси. Ӕмӕ иу жуап дӕттынц, сӕ куысты мидӕг жуап дӕттынц фыццаджы уал Мӕскуымӕ, сӕхи хицауадӕн ӕмӕ мах паддзахадмӕ. Ирыстоны мидӕг. Ома алкӕй бон дӕр у баныхас кӕнын ӕмӕ горӕты байгом кӕнын фирмӕ. О. Ӕмӕ мӕн, йӕ зӕгъӕм, ӕз байгом кодтон фирмӕ, ӕмӕ мын ӕппындӕр ничи у хицау ам, мӕхи сӕйраг хицауӕй дарддӕр, нӕ? Уӕ хицӕуттӕ хъуамӕ уой фыццаджы уал Уӕрӕсейы закъӕттӕ, нӕ? Ын кӕд фирмӕ гом кӕнут, нӕ? Зӕгъгӕ, ООО «Барс», нӕ? Уӕд налоговимӕ хъуамӕ ӕхса фидат. Стӕй отчисленитӕ уӕ кусджытӕн. Стӕй уӕ таксопарк хъуамӕ горӕты министерство, транспорты министерствоимӕ хъуамӕ иумӕ бафысой базурой. Фӕлӕ кӕд уын стыр франшизӕ уын гом и Ирыстоны мидӕг, зӕгъгӕ, Яндекс Такси ӕви Uber, уӕд ӕрмӕст сытӕ ӕрбанымадтон уыдонимӕ нӕ, фӕлӕ ӕрмӕст ноджы хъуамӕ уӕ хицӕуттӕ уой фирмӕйы хӕсджытӕ. Ӕмӕ кӕс-ма, мах фылдӕр ныртӕккӕ дзурӕм фирмӕтыл, нӕ? Ома интернеты руаджы чи кусы, уыдон. Я сӕ нӕмттӕ сӕ нӕ дзурдзынӕн, уымӕн ӕмӕ чи зоны рекламӕйы хуызы фӕзыной. Фӕлӕ сӕ сӕйраг разамынд иннӕ горӕтты кӕм и, уыдон. Фӕлӕ уый ныхмӕ республикӕйы ӕмӕ горӕты ис хи фирмӕтӕ. Уыдонӕн та хъуамӕ дзуапп чи дӕтта? Чи хъуамӕ дӕтта дзуапп? Дзуапп хъуамӕ радтой фирмӕйы хицӕуттӕ нӕ паддзахадмӕ нӕ, Минтранспорт, администраци, то есть сӕ куыст закъонмӕ гӕсгӕ хъуамӕ уа арӕзт ӕмӕ уырыссагау зӕгъдзынӕн согласованно Минтранспортимӕ ӕмӕ администрациимӕ. Ома, кӕсыс, уый дӕр та фыст ис 69 федералон закъоны. Кӕд нӕ рӕдийын, уӕд мӕнӕ мӕ цуры дӕр ис гӕххӕтт, кӕд ма нӕ равдисдзысты, уӕд уым дӕр зындзӕн. Фыццаджыдӕр, бынӕттон фирмӕтӕн нӕ лицензитӕ ӕмӕ сын бардӕттӕг гӕххӕттытӕ хъуамӕ ӕмӕ сын сӕ куыстмӕ цӕст дарой транспорты министрад, кӕд рӕдийын, уӕд мӕ сраст кӕн. Транспорты министрад, фӕндӕгты хӕдзарады комитет кӕнӕ департамент, кӕнӕ бынӕттон хиуынаффӕйады органтӕ. Афтӕ у? Афтӕ у, да. Уӕд иннӕ фарста, ныртӕккӕ цӕрджытӕ фылдӕр цӕмӕй хъаст кӕнынц, уый. Ныртӕккӕ интернет-такситыл нӕ дзурӕм, фӕлӕ нӕхимӕ чи кусы, уыдон. Сӕ ӕргътӕ сӕхи бон у ивын кӕнӕ сӕ куысты фӕтк. Фӕнды мӕ рацыдтӕн линимӕ, фӕнды мӕ нӕ рацыдтӕн. Дыууӕртӕх ӕркодта ӕмӕ уый тынг фыдбылыз у, ӕз нӕ кусын. Афтӕ хъуамӕ уа? Ӕргътӕ таксисттӕ сӕхӕдӕг ма хъуамӕ вӕрой, уый тыххӕй ма ис тарифтӕ. Тарифтӕ законмӕ баст законимӕ баст сты ӕмӕ уыцы тарифтӕй дарддӕр ма хъуамӕ сӕвой таксисттӕ ӕмӕ таксопаркы фирмӕты хицӕуттӕ дӕр. Уый тыххӕй ма кӕд зӕгъгӕ БАМ-ы районӕй исчи куы фӕзура таксимӕ ӕмӕ БАМ-ы районӕй ацӕуа искуыдӕм, зӕгъӕм, сельхоз, горӕты астӕумӕ, уӕд афтӕ иу 100, ну, афтӕ до 150 рублей, грубо говоря, нӕ таксийыл аргъ хъуамӕ уа, фӕлӕ уый фирмӕтӕ хъуамӕ сӕ куыст афтӕ афтӕ архайой, фӕлӕ профессионалон таксисттӕ чи не сты, уыдон сӕ ӕргътыл иу 300 дӕр схӕссынц ахӕм. Ӕмӕ мӕнӕн дӕр мӕ фарст уый у, хъуамӕ сӕм чидӕр йӕ цӕст ма дара? Хъуамӕ дара. Ӕмӕ чи сты уыдон? Ӕрдӕбон кӕй ранымадтам, уыдон? Уон ӕмӕнгӕ Минтранс, администрацийы. Ермана, дӕ дзуапп бахъуыды кӕн. Ныртӕккӕ уал нӕм ис бастдзинад шофыртӕй иуимӕ, таксийы чи кусы, уый. Уый фӕстӕ та ма дӕ ногӕй афӕрсдзынӕн, дзуапп чи дӕтты, уымӕн, ӕмӕ кӕддӕра махӕн та цы дзуапп лӕвӕрдтой уыцы органтӕ. Ныртӕккӕ та нын ис бастдзинад шофыртӕй иуимӕ, йӕхи схуыдта Батрадз, йӕ мыггаг ын нӕ хъӕр кӕнӕм, ӕмӕ кӕддӕра уый та цы зӕгъид ӕргъты тыххӕй, маршрутты тыххӕй ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Алло, дӕ бон хорз, Батрадз. Уе зӕр хорз. Кӕй изӕр, уый хорзӕх. Куыд мын загътой, афтӕмӕй таксийы кусыс ӕмӕ уал ӕй фӕбӕлвырд кӕнӕм. Ды мӕнӕ интернет-такси кӕй хонынц, уыдонӕй иуы кусыс ӕви хуымӕтӕг фирмӕйы? Яндекс такси. Яндексы. Ӕрдӕбон ныл гыццыл ӕрныхас кодтам, фӕлӕ уӕддӕр иугӕр уым кусыс, уӕддӕр. Кӕс-ма, Батрадз, ахӕм фарста сӕвзӕры. Уӕ фирмӕйӕн йӕ сӕйраг разамынд ис Мӕскуыйы, егъау горӕты. Ӕмӕ афтӕ куы анымайӕм, фӕцӕрынӕн рӕстӕмбис нымадмӕ гӕсгӕ ӕппынкъаддӕр бӕрц, уӕд нӕхи горӕт ӕмӕ иннӕ егъау горӕтты уыцы бӕрц хицӕн кӕны. Ӕргътӕ та Мӕскуыйы ӕргътимӕ абаргӕйӕ мах такситы фирмӕты, мӕнӕ ды кӕм кусыс, уым, ӕргътӕ иухуызон вӕййынц ӕви хицӕн кӕнынц? Хицӕн кӕнынц уӕдӕ куыд? Алы афонӕн дӕр ис йӕхи бӕрц, йӕхи аргъ. Райсомӕй вӕййы бирӕ куыст, райсомӕй адӕм фӕтагъд кӕнынц куыстуӕттӕм, скъолатӕм, университеттӕм. Ӕмӕ цас фылдӕр вӕййы фарст бахъуыды Цас фылдӕр бацагурынц, нӕ? Бацагурынц машинӕтӕ, о, цас фылдӕр адӕмы хъӕуы, уыйбӕрц аргъ уӕлдӕр дӕр схизы. Уӕлӕмӕ цӕуы. Ӕмӕ дӕумӕ гӕсгӕ уый раст у? Кӕмӕндӕр хорз у, кӕмӕндӕр та йӕ дзыппыл цӕвы. Мӕ мадӕу дӕ Чи кусы такси, уыдонӕн, уыдонӕн бӕргӕ, о, уыдонӕн хорз у. Ӕз ма цы бафиппайдтон, уый зоныс, Батрадз, мӕнӕ йӕ ацы интернет-такситӕм гӕсгӕ. Цыфӕнды боны цыфӕнды афон дӕр чырӕ телефоны уӕлӕфтуан байгом кӕнынмӕ, райсом уа, сихор уа, изӕр уа, ӕхсӕв уа, хъыгагӕн цард афтӕ у, ӕмӕ боны алы афонты бахъӕуы бадзурын таксимӕ. Кӕддӕриддӕр мын дзы фыст вӕййы, уырсагауӕй зӕгъдзынӕн, повышенный спрос. Ау, афтӕ бирӕ бӕлццӕттӕ ис, ӕмӕ такситыл алы адӕймаг дӕр цӕуы. Ӕппынӕдзухдӕр повышенный спрос вӕййы. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, о, ерыс мӕхӕдӕг райсомӕй ӕхсӕвмӕ фӕкусын. Ӕмӕ мӕм сбады алыхуызон адӕмыхатт. Туристтӕ, фӕсарӕйнаг адӕм, скъоладзауӕй зӕронды кармӕты алыхуызон пассажиртӕ. Хорз. Ӕмӕ дӕхимӕ гӕсгӕ та ӕргътӕ хъуамӕ чи ӕргътӕм хъуамӕ бар чи дара ӕмӕ сӕ чи фидар кӕна таксийыл цӕуыны аргъ? Уымӕ ма иу хатт зӕгъын, ӕргътӕ уымӕй аразгӕ сты мӕ зӕгъӕм, Ирыхъӕуӕй дӕ бамӕ цӕуын куы хъӕуа ӕмӕ дзы пробкӕтӕ куы уа, кӕмдӕр фӕндӕгтӕ хгӕд сты, кӕмдӕр ортӕ нырма Къостайы уынджы проспекты хгӕд у мӕ системӕ афтӕ снысан кӕны фӕндаг, ӕмӕ дын цас фылдӕр рӕстӕг ахсы иу ранӕй иннӕ ранмӕ, уыйбӕрцӕй системӕ йӕхӕдӕг автоматически йӕ аргъыл схӕцы. Уымӕн ӕмӕ адӕймаджы фыдӕбон дӕр дзы цӕуы, уӕдӕ дзы кӕмдӕр артаг дӕр хардз кӕныс, ӕмӕ ма дзы машинӕйы дӕр Ӕз дын иу сусӕгдзинад зӕгъдзынӕн. Тӕккӕ абон скодтам фӕлварӕн ӕмӕ барӕй Йосы уӕлӕфтуантӕй иуы балӕвӕрдтам адристӕ. Не хсӕн уыдис 100 метры. Кӕцӕй цӕуын, уырдӕм. Иу бахизӕнӕй иннӕ бахизӕнмӕ. 100 метры. Ӕмӕ мын цас банымадта, уый зоныс? 130 сомы. 130 сомы. Фӕлӕ иугӕр афтӕ зӕгъыс, ӕмӕ боны цыфӕнды афон дӕр адӕм ӕмӕ бӕлццӕттӕ бирӕ вӕййы, бирӕтӕ пайда кӕнынц таксийӕ, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, цы зӕгъон, уый дӕр нӕ зонын, раст зӕгъгӕ. Уымӕн ӕмӕ... Уымӕ мӕ цафон кастыстут, цафон уӕ бахъуыди уыцы фӕлварӕн? Бузныг, Батрадз, бастдзинадмӕ кӕй рацыдтӕ, уый тыххӕй. Дӕ куыст рӕстмӕ кӕнӕд, дӕ фӕндӕгтӕ ӕнӕфыдбылыз ӕмӕ дзы сӕрӕгасӕй куыд кусай. Ӕрдӕбоны гыццыл раздӕр фарстон, ома уӕддӕр дзуапп чи дӕтты, нӕ? Уымӕн. Ныртӕккӕ та мӕ фӕнды, цӕмӕй иумӕ байхъусӕм нӕ продюсермӕ, ацы эфирмӕ уазджытӕм чи дзырдта, уый, ӕмӕ се ппӕтӕн дӕр бамбарын кӕндзынӕн, иунӕг уазӕг нӕм цӕмӕн ис абон студийы. Уымӕн ӕмӕ дзырдтам алыхуызон уагдӕттӕм, уӕдмӕ та кӕд нӕ продюсер телефоны бастдзинадӕй ӕрбадзурид. Дзырдтам горӕты администрацимӕ, дзырдтам комитетмӕ, фӕндӕгты хӕдзарады комитетмӕ, дзырдтам транспорты министрадмӕ, дзырдтам монополиты ныхмӕ службӕмӕ, уымӕн ӕмӕ нӕ фӕндыди биноныгӕй специалистты ныхас фехъусын. Дзырдтам Роспотребнадзормӕ. Ӕмӕ дӕм куыд кӕсы, цы дзуапп радтой? Алыхуызон дзуапп дӕр хъуамӕ радтаиккой. Дзуапп уыдис иу. Мах уыцы фарстайӕн дзуапп нӕ дӕттӕм. Махмӕ ницы бар дарынц. Ӕмӕ та иу хаттӕй иннӕ хатмӕ сӕвзӕры фарста. Такситӕ горӕты сты. Муниципалон фӕндӕгтыл цӕуынц. О, хъалонтӕ фидынц чидӕр, о, чидӕр нӕ. Мах не ппӕт дӕр тынг дзӕбӕх зонӕм, ӕнӕзакъонӕй чи бады машинӕтыл ӕмӕ таксийы куыст, таксисты куыст чи кӕны, уыдон кӕм фӕлӕууынц, уыдон се ппӕт дӕр зонӕм. Уыдонимӕ дӕр тох нӕ цӕуы. Уыцы-иу рӕстӕг машинӕтӕ сывӕрынц фӕндаджы был ӕмӕ ӕхсӕнадон транспортӕн йӕ бон ацӕуын нӕ вӕййы. Уӕд хъуамӕ махӕн, горӕты разамындӕн кӕнӕ бардӕттӕг структурӕтӕн, уыдоныл нӕ бон хъуамӕ цӕуын нӕ цӕуа. Уыцы фарста адӕм нӕ фӕзыны, мӕнмӕ фӕзыны, фӕлӕ дзуапдӕттӕг нӕй. Ӕз афтӕ зӕгъджынӕн, кӕд гӕнӕн и. О, хӕрзцыбырӕй кӕд гӕнӕн ис. О, фирмӕты тыххӕй зӕгъджынӕн, таксийы фирмӕ, ам бӕстӕгтӕ кӕд таксимӕ фӕзунц арӕхӕй нӕ, Яндекс, Uber, уӕлдай нӕу. Кӕд сӕ зӕрдӕмӕ ӕргътӕ нӕ сӕвӕнч. Уӕддӕр афтӕ зӕгъджынӕн, 100 сомӕй къаддӕр хъыг ма фӕкӕсӕт адӕмӕ, фӕлӕ афтӕ у ӕрсард 100 соммӕ къаддӕр ӕргътӕ нал и, нал баззади. Ома 100 сомы разы сты, фӕлӕ фӕстаг рӕстӕг 250, 300 сомы чи исы, мӕнмӕ гӕсгӕ уый гыццыл... Фӕлӕ ер кӕд гӕрӕй куы фӕфылдӕр кӕной, фӕфылдӕр кӕнын сӕ ӕргътӕ, уӕд ахӕм бари адӕмӕн бахъаст кӕнын федералон антимонопольный службӕмӕ, фыццаджы ма Минтранспортмӕ дӕр. Ӕрмӕст заявление ныффыссын, афтӕ, афтӕ, ахӕм хабар ӕрцыди, мӕнӕ таксимӕ фӕзырдта чидӕр мӕн гӕр бирӕ банымадта. О, ма афтӕ куыд гӕнӕн и? Ома, ныртӕккӕ се ппӕт дӕр фехъуыстам. Миййаг исчи кӕд сӕмбӕлди, ӕгӕр бӕрзонд аргъ ын сӕвӕрдтой, мӕнӕ чырӕ телефоны уӕлӕфтуантӕй чи, уыдон дӕр, нӕ? Уӕд сӕ бон у бадзурын, кӕдӕм загътай, монополиты ныхмӕ службӕмӕ ӕмӕ транспорты комитетмӕ, нӕ? Хорз. Ныртӕккӕ ма нӕ программӕйы кӕронбӕттӕн, программӕйы ацы хайы кӕронбӕттӕн байхъусдзыстӕм горӕты цӕрджыты ӕрфарстмӕ ӕмӕ уый фӕстӕ сюжетмӕ, кӕддӕра горӕты цӕрджытӕ та цы хъуыды кӕнынц такситы куыстыл, разы сты ӕви нӕ, ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Дӕуӕн та, Георги, стыр бузныг, абон нӕм кӕй ӕрбацыдтӕ ӕмӕ нын немӕ кӕй аныхас кодтай, уый тыххӕй. Бузныг. Разы дӕ сӕ куыстӕй ӕви нӕ? Исты къуылымпыдзинӕдтӕ вӕййы? Нӕ, разы дӕн. Иуӕй-иу хатт, о, иуӕй-иу хатт дӕ нӕ. Офтӕ нӕ, цъусгай ӕрбасӕныс. Ну, по-разному. Алы бон дӕр къуылымпыдзинад, уымӕн ӕмӕ иууылдӕр сты ахӕм маршрутты, кӕцы ӕнӕкъуылымпыйӕ нӕ цӕуынц. Хъыгагӕн, арӕх сыгъдӕг нӕ вӕййы ӕмӕ вӕййы ма дзы ахӕм, так сказать, нежелательные запахи. Мӕймӕ куы банымайӕм, уӕд мӕйы мидӕг такситӕн цас ӕхца ратыс? Иу кӕд 3 3000, плюс-минус. Смотря куыд цӕуын, 1000, 2000. 5000, 6000. 2000 мын цӕудзӕни мӕймӕ. Мӕнмӕ 2000-ӕй уӕлӕмӕ. Нырма ерын нӕ кусын мӕ бон нӕу зӕгъын. Иу 4000 точно. Иу 2000. Вӕййы афтӕ ӕмӕ къӕвда кӕнӕд, зымӕгон мит ӕруары ӕмӕ уӕд сӕ ӕргътыл уӕлӕмӕ схизынц, уый дӕ зӕрдӕмӕ куыд цӕуы? Мамӕ гӕсгӕ зын сын вӕййы уыцы погодӕйы ӕмӕ хъуамӕ гыццыл зынаргъдӕр уой. Ну, это тоже мӕ куыдӕй зӕгъон, уый сӕ куыст у. Потребность, сӕ ценӕтӕ сисынмӕ, естественно, ничи зӕгъдзӕн. Мӕнмӕ гӕсгӕ раст нӕу, афтӕ хъуамӕ ма уа. Конечно, раст нӕу не то что къӕвда, фӕлӕ райсомӕй раджы дӕр вӕййы уыцы хабар. Разы нӕ дӕн. Маршрутон такситӕ, автобустӕ, трамвайтӕ ӕмӕ такситӕ. Сӕ номхыгъдмӕ гӕсгӕ Цӕгат Ирыстоны цӕрджытӕн бӕргӕ ис фадат ӕхсӕнадон транспорты алы хуызтӕй пайда кӕнын. Фӕлӕ сӕ лӕггӕдтӕ цы уагыл сты? Нӕ программӕтӕ ӕмӕ ӕрмӕджыты маршрутон таксийы кой иу ӕмӕ дыууӕ хатты нӕ кодтам. Фӕстаг рӕстӕг та ма нӕм бӕлццӕттӕ арӕх ӕрбадзурынц ӕмӕ такситы куыстӕй хъаст фӕкӕнынц. Ома, ӕвзӕр боныхъӕд куы вӕййы, уӕд таксийыл цӕуыны аргъ дыууӕ хатты фӕфылдӕр вӕййы. Адӕмы зӕрдӕмӕ уый нӕ цӕуы. Шофырты ныхӕстӕм гӕсгӕ та сын ӕндӕр гӕнӕн нӕй. Ӕвзӕр боныхъӕды рӕстӕг фӕндагыл зындӕр цӕуын вӕййы. Уымӕй уӕлдай ма фӕстаг рӕстӕг хӕдтулгӕмӕ зилыны хӕрдзтӕ зынгӕ фӕфылдӕр ӕмӕ фӕзынаргъдӕр сты. Уыимӕ бӕлццӕттӕ дӕр разы сты. Фӕлӕ кӕд ахӕм зын ӕмӕ ӕнӕпайда куыст у, уӕд ног такситы фирмӕтӕ цӕмӕн парахат кӕнынц? Ууыл аныхас кодтам Дзӕуджыхъӕуы таксийы фирмӕтӕй иуы минӕвӕрттимӕ. Мах ласӕм ӕрмӕст сывӕллӕтты. Сӕ урокты фӕткмӕ гӕсгӕ сӕ ласӕм иу ранӕй иннӕмӕ. Алы сывӕллонӕн дӕр кусы хицӕн шофыр. Афтӕмӕй сӕм сӕ ныййарӕджы зӕрдӕ не хсайы, уымӕн ӕмӕ йӕ зонынц, сӕ кӕстӕр кӕм хъӕуы, уыцы ран афойнадыл кӕй уыдзӕни, уый. Зӕлинӕ ӕмӕ Мадинӕйы ныхӕстӕм гӕсгӕ боныхъӕд аргъыл хъуамӕ ма ахада. Уый раст нӕу, боныхъӕд аргъыл хъуамӕ бӕрӕг ма дара. Къӕвда кӕнӕ мит кӕй ӕруарыди, уым адӕм ницы аххосджын сты. Аргъ хъуамӕ арӕзт уа, адӕймаг кӕцӕй кӕдӕм цӕуы, уымӕй. Стӕй ма балцы рӕстӕг кӕд ӕндӕр исты хъуыддӕгты фӕдыл зилын бахъӕуы, уӕд ыл уый дӕр фӕзыны. Ӕрӕджы Уӕрӕсейы бӕрӕг кодтой ӕхсӕнадон транспорты куыст. Аналитикты хатдзӕгтӕм гӕсгӕ ӕппӕтӕй ӕвзӕрдӕр уавӕр ис ӕртӕ уӕрӕсейаг горӕты, уыдоны хсӕн Дзӕуджыхъӕу дӕр. Дзӕуджыхъӕу ахсы ӕртыккаг бынат ӕппӕты кӕройнаг горӕттӕй нымайгӕйӕ. Ома, Ирыстоны такситы тарифты фарста ныридӕгӕн лыггонд нӕу ӕмӕ кӕд ӕрцӕудзӕн, уымӕн дзуапдӕттӕг нӕй. Саулаты Зирӕ, Ӕлборты Алисӕ, Козаты Зауыр, национ телекомпани «Осетия, Ирыстон». Поэт, прозаик, драматург, публицист, критик, библиограф, тӕлмацгӕнӕг, Уӕрӕсейы Федерацийы Фысджыты Цӕдисы уӕнг. Нӕ уазӕджы хӕрзиуджытӕ ӕмӕ кадджын нӕмттӕ тынг бирӕ сты. Ӕрмӕст йӕ ном дӕр бирӕтӕн зонгӕ у, бирӕтӕн та ӕхсызгон йӕ уынд. Йӕ ныхас дӕр цымыдисаг ӕмӕ ӕрхъуыдыджын. Зӕрдиагӕй уын амонын нӕ абоны уазӕг Скъодтаты Эльбрусы. Эльбрус, алы бон ӕгас нӕм цу ӕмӕ дын ӕппӕты фыццаг арфӕ кӕнын дӕ гуырӕн боны фӕдыл, знон ӕй сбӕрӕг кодтай ӕмӕ ма бирӕ азты нӕ фарсмӕ зӕрдӕрухсӕй, уӕнгрогӕй ӕмӕ фыццаджыдӕр ӕнӕнизӕй цӕр. Арфиаг у, дӕуӕн дӕр де зӕртӕ хуарз зудтан ӕма ка кӕсуй, уонӕн дӕр сӕ еугуремӕн. Чиныгкӕсджыты номӕй та дын зӕгъын бузныг. Бузныг дӕ рӕсугъд ӕрхъуыдыджын ӕмӕ мидисджын рӕнхъыты тыххӕй ӕмӕ уал азы чиныгкӕсджытӕн циндзинад кӕй хӕссыс, уый тыххӕй. Ӕмӕ дӕ ӕрдӕбон гыццыл раздӕр дӕр фӕсыммӕ хъавыдтӕн программӕйы хӕдразмӕ. Дӕ хӕрзиуджытӕ, дӕ нӕмттӕ ӕмӕ цы куыст кӕныс, уыдон бирӕ сты. Дӕхи зӕрдӕйӕн та дзы хӕстӕгдӕр цы у? Поэт, тӕлмацгӕнӕг, драматург. Мӕхуӕдӕг ӕй уотӕ нӕ нимайун. Етӕ ӕгӕр устур нӕмттӕ нцӕ ӕвӕдзи, фал поэзи ма мӕмӕ прозӕ нур ба хӕстӕгдӕр ӕнцӕ ӕвӕдзи. Ер афтӕ загътай, ома ӕгӕр бирӕ нӕмттӕ сты, фӕлӕ дын ӕз та къӕйныхыл мӕ ма банымай, зӕгъдзынӕн, ӕвӕццӕгӕн, адӕмы цӕстуынаг у, ӕмӕ дыл иугӕр иубӕрц хорз нӕмттӕ ис, иугӕр дын аргъ кӕнынц, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, адӕймаг уый аккаг вӕййы, хуымӕтӕджы ахӕм нӕмттӕ адӕймагӕн нӕ раттынц. Программӕмӕ цӕттӕгӕнгӕйӕ йӕ куыннӕ бакастай, нӕ цал чиныджы рауагътай, кӕмыты куыстай, цы куыст кодтай, фӕлӕ мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди иу цитатӕ, кӕддӕр дӕ чингуытӕй иуӕн разныхас фысгӕйӕ Хъамболты Тамерлан афтӕ загъта, ома куыддӕр дӕ чиныг, дӕ фыст чиныг рафӕлдахыс, афтӕ уайтагъддӕр февзӕрыс Сырх Дыгуры, дӕ райгуырӕн бӕстӕйы, ӕмӕ ма фӕстагмӕ бафиппайдта, ома ам сты йӕ уидӕгтӕ, ам сты, ам ис йӕ уд. Ӕмӕ цӕгӕйдӕр афтӕ у. Алкӕмӕн дӕр ӕвӕдзи йӕ райгуырӕн гъӕу тӕккӕ хъазардӕр ӕй. Цифӕнди хузи гъӕу ку уа, идард хуӕнхбӕсти уа, фӕнди си зин цӕрӕн уа, зин уавӕрти цӕрӕн, уӕддӕр хе гъӕуӕн нецӕй хӕццӕ исбарӕн. Адӕймаг кӕцӕй рацудӕй, бӕгъӕнбадӕй кӕми уадӕй, уарун донбӕл. Гъӕунги къанӕуттӕ раздӕр идӕнттӕ гъардӕриуонцӕ уарунтӕ. Ма еци фӕлмӕн донбӕл ка уадӕй, кӕми уадтӕ, ӕнӕмӕтӕ кӕми адтӕ, царди сагъӕстӕ идарддӕр куд уодзӕй, ци уодзӕй, уобӕл кӕми фал ӕррӕстӕ цийнӕ кӕми кодтай ӕма хори рохс кӕми истай, мади фӕлмӕн дзурд кӕми игъустай, ӕмбӕлттӕ лимӕнти хӕццӕ кӕми гъазтай, уомӕн ӕнӕхъазар уӕн нӕййес, удта ин иронхгӕнӕн дӕр нӕййес. Уомӕ гӕсгӕ Сурх Дигорӕ Ӕвӕццӕгӕн, уымӕ гӕсгӕ де сфӕлдыстады стыр хай сты Фыдыбӕстӕйыл, Райгуырӕн бӕстӕйыл фыст ӕмдзӕвгӕтӕ ӕмӕ фыдыуӕзӕгыл. Ӕвӕццӕгӕн, уымӕн? Берӕ хай си уобӕл финст, фал ӕнӕуой ба уотӕ нӕ нимадтон цӕхӕн темӕбӕл. Нымадӕй сӕ ӕз дӕр нӕ зӕгъдзынӕн, фӕлӕ сӕ тематикӕмӕ куы ркӕсай, ӕвӕццӕгӕн, афтӕ уай. Ӕмӕ дӕ уд афӕрсон, ер поэт уымӕн Йӕ афтӕ фӕзӕгъынц, тӕнӕг уыдис, нӕ алцыдӕр ӕнкъары, алцыдӕр удӕй ӕмбары. Ӕмӕ йе зӕгъӕм, дӕуӕн та дӕ уд цӕмӕй сриссы, кӕнӕ фырцинӕй, мӕнӕ мӕ уд риссы, зӕгъгӕ дӕр фӕзӕгъынц, нӕ, кӕнӕ та фырмӕстӕй. Мӕ уод Фылдӕр ӕм цы бахъары? Зин зӕгъӕн ӕй, ӕвӕдзи мӕ берӕ цидӕртӕ гъаруй. Ести ӕнӕрастдзийнадӕ ку фӕййинун, уӕд мӕхемӕ ку нӕ хауа, уӕддӕр мин медӕгӕй цидӕр зин фӕууй. Фал нӕ уарзун устур дзурдтӕ кӕнун. Фал еске цийнӕгӕнгӕ ку фӕййинун, хуарзӕй мин ӕхцӕуӕн фӕууй. Ӕмӕ кӕс-ма, ныртӕккӕ нын нӕ режиссертӕ ӕвдисынц дӕу, фӕскуыст дӕхи куыд фӕдарыс, уымӕ. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, исты знӕт зӕрдӕйы уацары куы бахауыс, уӕд дӕ монцтӕ, дӕ фӕллад спортӕй фӕуадзыс? Спортӕй архайын уарзыс, нӕ? Е фӕскуыстмӕ фӕууй, фал кусти разӕй фулдӕр. А, куысты разӕй вӕййы фулдӕр? Сӕумӕраги, сӕрди рацӕуӕн дони билӕмӕ дзӕбӕх къуарӕн ӕмбӕлттӕ мин ес ма архайӕн, цӕмӕй Ӕмӕ уый дӕ уды дзӕбӕхӕн вӕййы ӕви ӕнӕниздзинады пайдайӕн? Сӕ дууемӕн дӕр хай-хай. Сӕ дыууӕ дӕр, нӕ? Уодӕн дӕр хуарзӕй, ӕнӕнездзийнадӕн дӕр ма Уод адӕймагӕй хецӕн кӕнун нӕ гъӕуй. Ӕз ма цы бафиппайдтон, ер ам дӕр мӕнӕ кӕстӕртимӕ дӕ, де сфӕлдыстадмӕ куы кӕсай, уӕддӕр дын дзы ис сывӕллӕттӕн фыст ӕмдзӕвгӕтӕ ӕмбырдгонд. Сывӕллӕтты кӕстӕрты бирӕ уарзыс? Афтӕ уай? Сывӕллӕнтӕ кӕстӕрти ба ка нӕ уарзуй? Бирӕтӕ сӕ уарзынц, фӕлӕ чидӕртӕ тынг-тынг, чидӕртӕ та. Сывӕллӕнти ка нӕ уарзуй, ӕвӕдзи адӕймаг дӕр нӕй. Ка сӕ нӕ уарзуй, ма ма смаст кӕнӕд, фал мӕ гъуди мӕммӕ уотӕ кӕсуй. Ӕмӕ ӕмдзӕвгӕтӕ ныффыссын та сӕрмагондӕй йе рчиныг сывӕллӕттӕн цӕмӕн дӕ бафӕндыд? Цӕмӕй фылдӕр мадӕлон ӕвзаг зоной, йӕ адӕн хуыздӕр ӕмбарой? Ӕви дӕ уарзондзинад ё цы рӕнхъыты равӕрдтай сывӕллӕттӕн ӕмӕ сӕ цӕмӕй зоной? гъуди ку фӕййеу кӕна е домӕн. Фал ӕнӕуой ба ну, кенугӕ уодигагӕ ниффинстон, ма е адтӕй уӕдӕйти ке кой искодтай, зундгонд ахургонд Хъамболти Тамерлани гъуди. Уомӕ гӕсгӕ кафедри кустон, ма сӕмӕ уӕхӕн сӕ программи адтӕй сувӕллӕнттӕн ӕмдзӕвгитӕ кӕнун, тӕлмац кӕнун. Кенугутӕ цӕттӕ кодтонцӕ райдайӕн кълӕсти скъоладзаутӕн. Ма уони тӕлмац кӕнун райдтон фиццаг, удта мӕхуӕдӕг равзурстон финсун. Ма еци куст ку фӕцан, удта ма сӕбӕл бафтудтон ӕма си кенугӕ саразтон еумӕйагӕй. Уоми ес мӕхе финст ӕмдзӕвгитӕ фулдӕр, фал си дзӕвгарӕ хаййи тӕлмацтӕ, зундгонд уруссаг зартӕ, зартӕ ӕмдзӕвгитӕй. Ӕмӕ йӕ иугӕр кӕстӕртыл дзурын райдыдтам, уӕд ды ма кусыс журнал Ӕрӕфы сӕйраг редакторӕй, нӕ? Ӕмӕ уырдӕм дӕр ӕрыгӕттӕ куыннӕ рбарвитынц сӕ уацмыстӕ, сӕ ӕмдзӕвгӕтӕ, сӕ уацтӕ. Куыд дӕм кӕсы, ныртӕккӕ фӕсивӕд се ргом аздӕхтой литературон куыстмӕ ӕви фылдӕр кӕсын уарзынц? Мӕнмӕ гӕсгӕ, ӕрбанӕм ӕрветунцӕ ма нин е хъӕбӕр ӕхцӕуӕн фӕууй. Еске нӕуӕг ку фӕззиннуй нӕуӕг ном, фал берӕ ке нӕ нцӕ, ка финсуй, е ба нин рацӕун гъӕуй гъулӕгӕй. Ма е нур берети зонун кӕстӕр фӕлтӕрӕй. Ма нӕхердигонау, иронау, дигоронау нӕ финсунцӕ. Е уомӕн берӕ рӕуӕнттӕй гьай-гьайдӕр, рӕстӕготӕй. Ма уӕхуӕдтӕ дӕр сӕ уӕхуӕдтӕ сӕ мӕнӕй хуӕздӕр зонетӕ ма уонӕбӕл нӕбал дзордзиан. Ӕмӕ йе цӕмӕй хорз поэт суай, уымӕн та ӕппӕты фыццаг цы хъӕуы, цавӕр миниуджытыл хъуамӕ хӕст уа? Цӕмӕй хуарз поэт исуай, туххӕн ба райгурун гъӕуй. Исуйнаг ка уа, е исуодзӕнӕй. Уӕхӕн ӕмбесонд, уӕхӕн загъди уадзӕн дзурд дигоронау исуйнаг исуодзӕнӕй. Мӕнмӕ гӕсгӕ, ӕнӕхе дзивари финстӕй. Уӕддӕр нӕ? О, ӕнӕмӕнгӕ поэт гъӕуама кӕса, ма уордӕмӕ хауй айдагъ скурдиадӕ нӕ, фал ма йӕ хӕццӕ ӕновуд куст дӕр. Уой уарзун. Ӕндӕр берӕ скурдиадгунтӕ ма син нӕ бантӕсуй устур финсӕг исун. Цидӕр рӕуӕнтӕ сӕ бахъор кӕнунцӕ. Ӕма ба мӕнмӕ гӕсгӕ и рӕуӕнтӕ дӕр лӕвӕрд ӕнцӕ. Ка гъӕуама исуа, уомӕн цийфӕнди зин ку уа, уӕддӕр исуодзӕнӕй. Уӕддӕр хъӕуы. Ма Афтӕ рауайы арӕх ӕмӕ арӕхдӕр йӕ гуырӕнбоны адӕймаг кӕнӕ фӕндтӕ ӕвӕрын райдайы, кӕнӕ фӕстӕмӕ акӕсы, ӕмӕ куыд рауади ивгъуыд аз, ног азыл цӕимӕ сӕмбӕлдзынӕн ӕмӕ мӕхицӕн цавӕр фӕндтӕ нысантӕ снысан кӕндзынӕн. Йе рдӕуӕн дӕр ныртӕккӕ уыцы рӕстӕг ӕрцыди. Знон дын дӕ зӕды хай раарфӕ кодта, ӕмӕ абон ралӕууыди рӕстӕг Иннӕ гуырӕнбонмӕ та фӕндтӕ аразын. Ӕмӕ кӕд сусӕг нӕ, уӕд ма схъӕр кӕн, знон дӕхи зӕрдӕ дӕхицӕн цы загъта? Раст дин ку зӕгъон, уӕд мӕмӕ уотӕ нимади нӕ нцӕ. Адӕймагӕн еунӕг игурӕнбон ес. Ку райгуруй, уӕд. Аци бӕнттӕ мӕнӕ игурӕнбон ке хонӕн, етӕ ба ӕнцӕ ӕррӕстӕ уой дӕ зӕрдӕбӕл ӕрӕфтаун. Уомӕн ӕма, ӕвӕдзи, уотӕ ахсгиаг ӕй, кӕцифӕнди адӕймагӕн дӕр е райгурӕн, е райгурунӕй дессаги ахсгиаг гъуддаг. Кӕци мӕн мингай хӕттитӕ, фулдӕр хӕттити нӕуӕндӕр адтӕй. Ма райгурунӕй амонд нивӕ. Е уомӕ гӕсгӕ еци дессаги бон алкедӕр нимайуй ӕхецӕн бӕрӕгбонбӕл. Е нур унафтӕ, ци унафтӕ кодтон, мӕхецӕн мӕ зӕрди ци загъта, еу фидинсувӕр мин адтӕй. Рохсагвӕд фарнӕумӕ бадзорӕд, нӕуӕг хундтӕй. Ма еу уотӕ раковидӕ. Мӕхе цӕрӕнбон зӕгӕ берӕ уӕд. Ма ибӕл ходтӕнцӕ уотӕ йӕхе алкедӕр уарзуй. Ма йӕхецӕн лӕгъуз неке зӕрдӕ зӕгъуй. Фал дӕхе ку уарзай, уӕд еунӕг дӕхе ма уарзӕ, дӕ рӕбун уонӕмӕ дӕр кӕсӕ. Уони фагӕ дӕр ма си ниууадзӕ. Ма уомӕ гӕсгӕ адӕн е нур нӕ фалдзостӕ кай, удта еумӕ райсгӕй ӕгас дуйней дӕр дзӕбӕх куд уонцӕ, ӕнӕнез куд уонцӕ, невгун райдзаст царди куд цӕрунцӕ. Етӕ еуонӕбӕл гъуди кӕнун фӕнди игурӕн бон уа, фӕнди ба хумӕтӕг бон. Йемӕ мӕмӕ гӕсгӕ дӕ хуызӕн хистӕртӕ ахӕм ныхӕстӕ уӕлӕрвтӕм куы арвитой, афтӕ куы скувой, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, фехъуысдзысты. Ӕмӕ мӕ зӕрдӕ дарын, дӕ мӕ ныртӕккӕ цы ныхӕстӕ загътай, арфӕтыл сӕ банымайӕм, ӕмӕ уыцы арфӕтӕ кӕй сӕххӕст уыдзысты. Дӕуӕн та ма иу хатт зӕгъын бузныг, ӕмӕ ӕрдӕбон загътай, ома ӕрмӕстдӕр дӕхи уарзынӕй цард дарддӕр нӕ цӕуы, нӕ хъуамӕ ма дӕ алыварс чи сты, нолдӕр хъуыды кӕнай. Ӕмӕ иугӕр уарзон адӕймаг дӕ тынг бирӕтӕн, иугӕр ӕрмӕст дӕ ном фехъусгӕйӕ дӕр бирӕтӕ мидбылты худын райдайынц ӕмӕ демӕ фембӕлдмӕ ӕхсызгонӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсынц, уӕд мӕмӕ гӕсгӕ уый бирӕйы аргъ у. Иугӕр мӕнӕ хистӕрӕй, кӕстӕрӕй, поэтты хсӕн, прозаикты хсӕн, драматургты хсӕн, тӕлмацгӕнджыты хсӕн дӕ ном нымад у ӕмӕ дын аккаг аргъ кӕнынц, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, дӕ куыст дӕр дзӕгъӕлы нӕ уыди ӕмӕ дӕ цард дӕр сарӕзтай, куыд ӕмбӕлы, афтӕ, ӕмӕ фӕсмонгонд хъуыддӕгтӕ дзы ӕппындӕр ницы ис. Ӕмӕ дын уый тыххӕй аивадуарзджыты номӕй, чиныгкӕсджыты номӕй, се ппӕты номӕй зӕгъын бузныг ӕмӕ нын ӕнӕниз у. Хуыцау дын раарфӕ кӕнӕд. Ул нӕ программӕйы ацы хай фӕци. Ныртӕккӕ дыууӕ минуты уыдзӕн рекламӕ, стӕй та ногӕй фембӕлдзыстӕм не студийы. Ирыстоны минӕвӕрттӕ спорты кӕддӕриддӕр сӕхи ӕнтыстджынӕй ӕвдыстой. Алы ӕмвӕзады ерысты, спорты алы хуызты фыццаг бынӕттӕ бацахсджыты хсӕн вӕййынц ирыстойнӕгтӕ. Абон та ныхас кӕндзыстӕм футболыл. Спорты ацы хуыз Ирыстоны бирӕтӕ уарзынц. Уӕлдай ӕхсызгон та уый у, ӕмӕ кӕстӕрты зӕрдӕмӕ кӕй цӕуы, уый. Цӕмӕн равзӕрстой, уый дӕр нӕм цымыдисаг кӕсы. Ӕмӕ афтӕ ӕрӕджы командӕ Юниор Беслӕн рамбылдта турниртӕй иуы. Цавӕр турнир уыди? Куыд рамбылдтой, ууыл абон ныхас кӕнӕм не студийы. Ӕмӕ уын фыццаджыдӕр бацамондзынӕн нӕ уазджыты. Сты Салхъазанты Юрий, Хӕмыцаты Ӕхсӕртӕг, Хӕмыцаты Давид, куыд ӕй ӕмбарын, афтӕмӕй фыд ӕмӕ фырт, нӕ? Ӕмӕ Тебиаты Эдуард, футболон тренер. Алы бон ӕгас нӕм цӕут ӕмӕ уын стыр бузныг. Ервам кӕсын, кӕсын ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, тренерӕй райдайдзынӕн, уымӕн ӕмӕ хӕрзӕрӕджы рыздӕхтыстут ерыстӕй иуӕй ӕмӕ дзы систут хуыздӕртӕ. Кӕм уыдысты уыцы ерыстӕ, Эдуард? Нӕ ерыстӕ уыдысты Туапсейы горӕты. Турнир хуындис Russian Sea Cup английском. О, мӕ дзы райстам фыццаг бынат. Дарддӕр ацыдыстӕм иу аз хистӕртӕй. Иннӕ турнирмӕ уым дӕр фыццаг бынат райстам. Афтӕмӕй махимӕ ма цыдис 2012 аз, 2012 год. Уыдон хистӕры кары? Хистӕртӕ, уыдон райстой дыккаг бынат. Финалы фӕхӕрд сты. Ӕмӕ дыккаг бынат хӕрдыл нымад у? Ну, финал фӕхӕрд сты, фӕлӕ дыккаг бынат райстой ӕмӕ уый тынг хорз у. Цӕмӕ гӕсгӕ дӕ фарстон? Уымӕн ӕмӕ ныртӕккӕ футбол афтӕ сарӕх ис, нӕ футболон командӕтӕ тынг бирӕ, ерыстӕ дӕр тынг бирӕ, ӕмӕ фыццаг бынат чи нӕ бацахсы, уый йӕхи нымайы цыма фӕхӕрди афтӕ. Ӕмӕ цӕмӕн афтӕ уайы, зӕгъӕм, Юрий? Кӕстӕртӕм тынг хъыг фӕкӕсы дыккаг бынат. Ацы ерысты дӕр куы уыдыстӕм нӕ кӕстӕр фӕсивӕдимӕ, уӕддӕр фыццӕгтӕ цыдыстӕм ӕмӕ финалмӕ куы рацыдысты, уӕд фӕхӕрд сты. Мӕ сӕхи, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, кӕуынӕй амардтой уым. Фӕлӕ сӕ мах ӕрсабыр кодтам, уӕд мӕ дыккаг бынат, куыд загътай, уый хӕрды бынатыл нымад нӕу, фӕлӕ уый дӕр у ерыс. Уый дӕр уӕлахиз у, фыццаг ӕртӕ бынат, уыдон уӕлахиздзаутӕ не сты. Майдантӕ ӕмӕ кубоктӕ дӕттын куы райдыдтой, уӕд гыццыл сӕ зӕрдӕ ӕрсабыримӕ, фӕныфсджындӕр сты, сӕ зӕрдӕ райын райдта цыбыр Ӕмӕ мӕм цымыдисаг кӕсы, уый мӕнӕ чи рамбылдта, уыдонӕй иу махмӕ студийы, нӕ? Давид. Зӕгъ-ма мын дӕ хорзӕхӕй, футболмӕ цӕмӕ бацыдтӕ? Уымӕн ӕмӕ спорты хуызтӕ тынг бирӕ сты, ды та футбол равзӕрстай. Футбол дӕ зӕрдӕмӕ цӕмӕй цӕуы? Цӕмӕй дзӕбӕх хъазӕм футболӕй. Дзӕбӕх хъазын дӕ фӕнды? Кӕй хуызӕн? Футболисттӕ тынг бирӕ ис, дӕ зӕрдӕмӕ фылдӕр чи цӕуы? Кӕй хуызӕн хъазын дӕ фӕнды? Ӕрдӕбонӕй куы дзырдтай, Давид, зӕгъай. Килиан Мбаппе. Уый ӕвӕццӕгӕн нырыккон футболисттӕ сты. Ӕз гыццыл хистӕр чи уыдоны хуыздӕр зонын. Ӕхсӕртӕг дӕу дӕр афӕрсон. Давидыл цас цӕуы? Иу авд азы, нӕ? Цӕмӕй гӕсгӕ афарстон, уымӕн ӕмӕ турниры архайдтой ӕртындӕсӕм, цыппӕрдӕсӕм ӕмӕ фынддӕсӕм азы гуырд сывӕллӕттӕ. Нырма хӕрзсывӕллон ды йӕ радтай футболмӕ. Афтӕмӕй та афтӕ нымад у, ӕмӕ футбол ахӕм спорты хуыз у, ӕмӕ дзы арӕх цӕфтӕ райсынц сывӕллӕттӕ. Нӕ йын тӕрсыс? Мӕнмӕ гӕсгӕ алы спорты дӕр райсынц цӕфтӕ. Алкӕм дӕр афтӕ у? Дӕхӕдӕг дӕр спортсмен дӕ? Уыдтӕн, о. Уымӕ гӕсгӕ йӕ зоныс. Ды та цавӕр спорты хуызӕй архайдтай? Дзюдойӕ. Ну, афтӕ. Профессионалон хуызы нӕ, нӕ? Ӕмӕ уӕд дзюдомӕ цӕуылнӕ радтай, фӕлӕ футболмӕ? Мӕ уырдӕм хъавыдтӕн, фӕлӕ нӕ хъӕуы площадкӕ сарӕзтой сывӕллӕттӕн. Мӕ Едик тренировкӕ кодта уым сывӕллӕтты. Уынджы? Нӕ, площадкӕйы Едик. Мӕ ай ацыди мӕ Едик кӕй федта, мӕ йӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди мӕ лӕппу. Мӕ иу къуыри йӕ нал федта, стӕй йӕ ссардта йӕхӕдӕг, Едик. Мӕ номер мын ссардта, бадзырдта мӕм, дам, дӕ лӕппуйы ракӕ. Мӕ уӕд уже райдыдта тренировкӕ. Мӕ дӕхӕдӕг дӕр сразы дӕ? Фыццаг нӕ, фӕстӕ йӕхи зӕрдӕмӕ куы фӕцыди, уӕд. Ӕмӕ дӕ цӕмӕ гӕсгӕ фӕрсын, алы ныййарӕджы дӕр, Юриды дӕр, дӕ лӕппу дӕр цӕуы футболон командӕмӕ, нӕ? Уӕд уымӕ дӕр фарста. Алы ныййарӕджы дӕр фӕнды, цӕмӕй йӕ сывӕллон ӕнтыстджын уа, цӕмӕй уӕлдӕр бынӕттӕм хиза, цӕмӕй уӕлахиз хӕссӕг уа. Уымӕн ӕмӕ ӕрдӕбон дыккаг бынат кой куы скодтам, уӕд бамбӕрстам, цӕмӕн уый. Фӕлӕ футболы, уырыссагау ӕй зӕгъдзынӕн, конкуренци. Иронау та уыйбӕрц футболисттӕ ис, ӕмӕ алчидӕр тырны хуыздӕр суӕвынмӕ, нӕ? Уыйбӕрц клубтӕ, уыйбӕрц тыхджын футболисттӕ ӕмӕ хуыздӕрӕй хуыздӕр суӕвын тынг зын у. Раст зӕгъыс. Уӕд сын зын нӕ уыдзӕн? Ма зын, мӕмӕ гӕсгӕ, цыфӕнды спорты мидӕг дӕр у. Канд сывӕллонӕн нӕ, хистӕртӕн дӕр. Мӕ уыйадыл мӕнӕ тренертӕ архайынц, ууыл сӕ ахуыр кӕнынц, мӕ дыккаг бынат дӕр куы рцахса, ӕртыккаг бынат дӕр куы рцахса, уӕддӕр уыцы тырнындзинад цӕмӕй ма сӕтта, фӕлӕ фылдӕрмӕ фылдӕр кӕна, ууыл архайынц нӕ тренертӕ. Уымӕн мӕ кӕстӕр фӕлтӕр уыйбӕрц нӕма ӕмбарынц, мӕ сӕ бон у уыцы ӕнтыстдзинад сын фӕсӕтта ӕмӕ сӕ нал фӕнда хъазын. Фӕлӕ алы ерысы мидӕг нӕ тренертӕ сӕм сӕ цӕст уыйбӕрц дарынц мӕ гыццыл искуы куы фӕцудынц, уӕд та сӕ гыццыл сӕ фарсмӕ балӕууынц мӕ сӕ размӕ тӕрынц. Ӕхсӕрдӕгты та цы зӕгъдзынӕ? Уӕддӕр футболист, ӕмӕ ӕрдӕбон куыд загътон, афтӕмӕй хъуыстгонд нӕмттӕ тынг бирӕ. Ӕмӕ айдӕр фӕнды зындгонд футболисты хуызӕн суӕвын. Фыццаджыдӕр дзы адӕймаг рауайӕд футболист дӕр дзы куы нӕ рауайа, уӕддӕр йӕ мӕнӕ Едик адӕймагдзинад сахуыр кӕндзӕни. Ӕмӕ афтӕ загътай, хорз адӕймаг рауайӕд ӕмӕ цыфӕнды спорты хуыз дӕр хъомыл кӕны. Нӕ? Алы спорты хуызы дӕр ис йӕхи домӕнтӕ, цавӕрдӕр миниуджытӕ фӕзынынц. Йе зӕгъӕм, футболӕй хъазгӕйӕ сывӕллон куыд ивы? Ну, футболӕй сывӕллон куы фӕхъазы, уӕд, ну, мӕнмӕ гӕсгӕ, футбол у, куыд ӕй зӕгъон, Фыццаджыдӕр къорды хъазт у, нӕ? О, мӕ иумӕ вӕййынц, о, мӕ кӕрӕдзимӕ гӕсгӕ сывӕллӕттӕ, ну, Сӕ кӕрӕдзийӕн ӕххуыс фӕкӕнынц. Фӕкӕсынц, Кӕмдӕр иу скъуыдта. Хуыздӕр куы фӕхъазой, иннӕйы дӕр фӕфӕнды афтӕ, ӕмӕ кӕрӕдзимӕ гӕсгӕ уӕлӕмӕ цӕуынц сывӕллӕттӕ, стӕй царды мидӕг дӕр сын уый фӕстӕ ӕнцондӕр уыдзӕни, уый тыххӕй ма иумӕ вӕййынц, кӕрӕдзийы зонынц, мӕ царды мидӕг сын ӕнцондӕр уыдзӕни. Уый дӕр хорз. Ну, мӕнмӕ афтӕ кӕсы. Давид, ды футболон командӕйы кӕцы позицийы хъазыс? Защитӕйы. Защитӕйы ды? Ӕмӕ зын нӕу? Дӕ хӕстӕ цавӕр сты, цӕмӕй пурти ма рбатӕха, ма рбауадзын дуаргӕсмӕ? Мӕ дӕхи нӕ фӕфӕнды гол бакъуырын? Фӕфӕнды. Мӕ дын рауайы? Зын у? Цал азы хъазыс футболӕй? Иу аз. Иу аз. Ӕмӕ йӕ зӕгъӕм, иу азмӕ дӕ бон зӕгъын у, ӕмӕ йӕ аивтай ӕмӕ хорз хъазын райдыдтай футболӕй. Цӕмӕйдӕр дӕ иннӕтӕй хуыздӕр? Командӕй? Ӕмӕ зӕгъӕм, цӕмӕй? Тӕхгӕ тагъд кӕныс ӕви пуртитӕ арӕхдӕр къуырыс ӕви растдӕр цӕвыс? Цӕмӕй хуыздӕр дӕ? Растдӕр цӕвыс. Уӕдӕ чи зоны, дуаргӕс дӕр дӕуӕй тӕрсдзӕни, нӕ? Ӕдас нӕ уыдзысты. Ир, сымах сывӕллӕттӕ та цӕмӕн смондаг сты? Ӕхсӕртӕг загъта Давиды тыххӕй, фӕлӕ дӕ лӕппу та цӕмӕн смондаг и футболӕй хъазын? Нӕ уыдтон ӕй цалдӕр хатты пурти иу ран нӕ уадзы. Фыццаг мӕн дӕр фӕндыди хъӕбысӕй хӕцынмӕ цӕмӕй бацӕуа. Фӕлӕ йӕ хъус уыцырдӕм нӕ фӕдардта. Мӕ зӕгъын, уӕд ӕвзарӕм футболӕй дӕр. Мӕ футболмӕ ӕрбакодтон, уый уыдис иу дыууӕ азы размӕ. Мӕ бауагътон ӕй, мӕ цасдӕр рӕстӕджы фӕстӕ тренертӕ фарстон, цӕй исты зӕгъын уай. Мӕ, дам, рауайдзӕн, бауадзӕ иу гыццыл йӕхи бар. Ну, цасдӕр рӕстӕджы фӕстӕ йын гыццыл ӕнтыстдзинӕдтӕ ӕвдисын райдыдта. Рауадис, нӕ? Эдуард, ер афтӕ куы акӕсӕм Ирыстонмӕ, уӕд республикӕйы ӕппӕтӕй парахатдӕр сты хъӕбысхӕст ӕмӕ футбол. Уый цӕмӕн афтӕ? Ӕнцондӕр у тренировкӕтӕн фадӕттӕ саразын, ӕви сывӕллӕттӕ сӕхӕдӕг разӕнгард кӕнын спорты уыцы хуызтӕм? Уымӕ гӕсгӕ уый дӕр раст у, уый тыххӕй ма футболӕй чи хъазы, уыдонӕн бирӕ нӕ хъӕуы. Пурти сӕ хъӕуы мӕ сӕ дзаумӕттӕ хъӕуын дӕр ницы. Ер иннӕ теннис райсӕм, хоккей райсӕм, тынг зынаргъ спорт у. Мӕ уый тыххӕй ма ну, алы адӕймагӕн дӕр йӕ бон у йӕ сывӕллоны уырдӕм цӕмӕй бакӕна. Стӕй футбол Борьба махмӕ Ирыстон алы хатт дӕр уыди фыццаг бынаты. Телевизормӕ дӕр куы бакӕсӕм, уӕд фыццаг ном вӕййы футбол, борьба, футбол, борьба. Ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн адӕм йӕ уый уынынц, стӕй мӕн афтӕ фӕнды зӕгъын, мӕ футболӕй мӕ борьбайӕ нӕм тынг бирӕ чемпионтӕ и. Мӕ уымӕ гӕсгӕ дӕр нӕ кӕстӕртӕ кӕсынц мӕ сӕ фӕнды уӕлӕмӕ цӕуын, цӕмӕй уыдонӕй дӕр исты рауайа царды. Ӕмӕ цӕуыл ахъуыды кодтон, уый зоныс, Ермана, ӕрыгӕттимӕ куы дзурай футболыл, мӕхӕдӕг дӕр фӕкӕсын хаттӕй-хатт футболмӕ, фӕлӕ раззагӕй фылдӕр егъау дунеон ерыстӕм. Фӕлӕ уыцы иу рӕстӕг куы рхъуыды кӕнӕм Ирыстоны футболы традицитӕ, нӕ, уӕд кӕуылты хъуыстысты сӕ нӕмттӕ, уӕлдайдӕр та мӕнӕ нӕуӕдзӕм азты куы райсӕм, науӕдз цыппӕрӕм, науӕдз фӕндзӕм азты Спартак Алани чемпион куы сси, уӕд, уӕд футболисты номӕй номмӕ зыдта. Ӕз дӕр ма. Ныртӕккӕйы кӕстӕртӕ, ер зӕгъӕм, мӕнӕ Давиды карӕнтӕ, дӕ хъомылкӕнинӕгтӕ, ирыстойнаг футболистты зонынц? Ну, мӕнмӕ гӕсгӕ бирӕтӕ зонынц. Уый тыххӕй ма ер мӕ сывӕллӕттӕй мӕ командӕйы бирӕтӕ уарзынц Алани, нӕхи командӕ. Арӕх мын фӕдзурынц, ай гол батардта сӕ номӕй, сӕ мыггагӕй. Мӕнмӕ гӕсгӕ зонынц. Уӕддӕр о, О, зонынц. Ер уавӕрты кой скодтай ӕрдӕбон, фӕлӕ уый гыццыл фӕстӕдӕр аныхас кӕндзӕн мӕнӕ ныййарджытимӕ дӕр. Дӕу та афӕрсон. Ӕрдӕбон Ӕхсӕртӕг радзырдта, дӕ цӕст ӕрӕвӕрдтай Давидыл мӕ дӕхӕдӕг ауыдтай, зӕгъгӕ. Куыд арӕх дын рауайы афтӕ, ӕмӕ ауыныс сывӕллоны ӕмӕ йӕ рабӕрӕг кӕныс, мӕнӕ ай хорз хъаздзӕн футболӕй, зӕгъгӕ? Ер нӕм тренировкӕтӕ куы вӕййы, уӕд арӕх вӕййы афтӕ, ӕмӕ ӕрбацӕуынц сывӕллӕттӕ. Сӕхӕдӕг хъазын ӕмӕ тренировкӕ дӕр куы вӕййы, уӕддӕр ӕз фӕкӕсын. Ну, мӕ вӕййы афтӕ, ӕмӕ федтон сывӕллон тагъд лидзы, тыхджын у, пуртийӕ хъазын зоны. Мӕ йӕм бадзурын, мӕ йын фӕзӕгъын, нӕ дӕ фӕнды футболӕй ахъазын мӕхимӕ, мӕ йӕм уже тренировкӕты бакӕсын. Мӕ зӕрдӕмӕ куы фӕцӕуы, уӕд уже йӕ ныййарджыты ссарынмӕ сын фӕзӕгъын, ацы лӕппуйы хъӕуы футболмӕ, о, мӕ уадзы мӕ цӕуа, мӕ афтӕ арӕх вӕййы мӕ ӕрбацӕуын сывӕллӕттӕн. Мӕ командӕйы иу ӕртӕ сывӕллоны афтӕ ӕрбацыдысты. Цал азы кусыс ныр сывӕллӕттимӕ? Адонимӕ иу аз. Иу аз. Фӕлӕ уӕддӕр иу азмӕ ацыдыстут иу, дыууӕ, цалдӕр ерысмӕ, нӕ? Иу дӕс хатты ацыдыстӕм. Дӕс хатты. Мӕнӕ уал ныййарджыты афӕрсон. Зын у сывӕллоны ерыстӕм арвитын. Ӕрдӕбонӕй Эдуард загъта, нӕ, ома кӕцыдӕр спорты хуызты ӕгӕр зынаргъ уайы сывӕллоны арвитын, кӕнӕ та тренировкӕтӕм цӕттӕ кӕнын дӕр. Йӕ футбол та зын ӕви нӕ, Юрий? Ну, мӕмӕ гӕсгӕ, бынтон зын нӕу. Эдуард куыд загъта, бирӕ цыдӕртӕ дзы нӕ хъӕуы. Фӕстаг хатт куы цыдысты ерыстӕм, уӕддӕр бирӕ дзы нӕ бахъуыдис. Стӕй ма нӕм ис ахӕм адӕм, кӕцы сӕхӕдӕг дӕр фӕкӕсынц ныййарджытӕй дӕр, уӕдӕ администрацийӕ дӕр. Мӕ уыдоны руаджы дӕр гыццыл фӕрогдӕр вӕййы не ппӕтӕн нӕ уӕз. Уый ӕхсызгон у. Ныййарджытӕй бирӕтӕ ацӕуынц сывӕллӕттимӕ? О. Фӕфӕнды сӕ? О, бирӕтӕ цӕуынц. Уый мӕнӕн тынг ӕхсызгон вӕййы. Мӕн афтӕ фӕнды зӕгъын, стыр бузныг сын. Сӕ сывӕллӕттимӕ арӕх фӕцӕуынц. Ну, мӕмӕ гӕсгӕ уӕддӕр зын у, уый тыххӕй мӕ ерыстӕм куы ацӕуынц, уӕд сывӕллонӕн фӕхъӕуы бафидын, сӕхицӕн дӕр хъӕуы бафидын. Ну, ӕппынӕдзух ӕппӕтӕн нӕ вӕййы ахӕм Фӕлӕ фадат. уӕддӕр нӕ ныййарджытӕ сӕ сывӕллӕтты тынг уарзынц мӕ сӕ фӕнды кӕсын, куыд хъазынц сӕ сывӕллӕттӕ, ӕмӕ арӕх семӕ фӕцӕуынц. Фӕтыхсынц сыл. Мадон дӕр сывӕллӕттӕ уый ӕвӕццӕгӕн уынынц мӕ уымӕ гӕсгӕ сӕ фӕнды ӕмбулын. Хуыздӕр бӕрӕггӕнӕнтӕ равдисын, нӕ? Сӕ разы куы вӕййынц сӕ ныййарджытӕ, уӕд сын мӕмӕ гӕсгӕ ӕнцондӕр вӕййы сывӕллӕттӕн. Ӕрдӕбон Юрий гыццыл загъта, ома уын ӕххуысгӕнджытӕ дӕр ис. Йе ргом зӕгъӕм, чи фӕкӕсы мӕ уын цы хуызы ӕххуыс кӕнынц? Стыр бузныг мӕ фӕнды зӕгъын мӕнӕн Беслӕны администрацийӕн. Арӕх нӕм фӕкӕсынц. Куы сӕм бацӕуын, уӕд мын никуы фӕзӕгъынц мӕ Формӕ дӕр нын балхӕнынц, фӕндаггаг дӕр нын раттынц. Ноджы ма мӕ фӕнды зӕгъын иу адӕймагы тыххӕй. Артур йӕ ном Кадиты йӕ мыггаг. Йӕ сывӕллон махмӕ футболмӕ фӕцӕуы мӕ уый дӕр сывӕллӕттӕм тынг ӕхсызгон фӕкӕсы. Формӕ дӕр сын балхӕдта, йе ног формӕ. Дзаумӕттӕ, цыдӕртӕ. О, тренировкӕтӕм дӕр бацӕуы, хъазтӕм куы вӕййы, дӕр бацӕуы, афтӕмӕй мӕ гӕсгӕ йын бирӕ рӕстӕг нӕ вӕййы, фӕлӕ уӕддӕр ссары уыцы рӕстӕг мӕ сывӕллӕттӕм фӕкӕсы. Махӕм адӕм, ну, мӕ гӕсгӕ бирӕ не ртӕккӕ. Мӕ йын стыр бузныг йӕ уый тыххӕй. Емӕ ӕгайтма уӕ фарсмӕ ахӕм адӕм разыны. Стауӕм кӕсын мӕнӕ ныртӕккӕ уӕлдайдӕр Юрий ӕмӕ Ӕхсӕртӕгмӕ. Ӕхсӕртӕг йӕхӕдӕг спортӕй архайдта, загъта йӕ дзюдойы, зӕгъгӕ. Сывӕллӕттӕ ныр хъазынц футболӕй, уӕхӕдӕг дӕр семӕ ацӕут балцты. Эдуард дӕу дӕр фӕрсын. Ныййарджыты сӕхи нӕ фӕфӕнды ахъазын футболӕй? Командӕ нӕ аразут? Фӕхъазын, фӕхъазут? Соревнованиты уыди афтӕ мӕ-иу Уӕхи хсӕн Нӕхи аирхӕфстам. Ныййарджыты хсӕн-иу хъазыдыстӕм. Ӕмӕ уын уайы? Иу хатт ахъазыдтӕн. Нӕ кӕстӕртӕ нӕ раст кӕнынц. Каст вӕййы ӕви чидӕр рамбулы? Мӕнӕ нӕ кӕстӕртӕ куыд фӕхъазынц, афтӕмӕй сӕ ныййарджытӕ дӕр фӕхъазынц уыдоны командӕтимӕ. Мӕнӕ фӕстаг хатт уыдыстӕм Крымскы горӕты. Мӕ дыккаг бынат райстой нӕ ныййарджытӕ уым. Мах дӕр смондаг вӕййӕм. Фысымты командӕимӕ хъазыдыстут? Кӕм уыдыстут уыимӕ? Ага, кӕс-ма, Уыдонмӕ дӕр сӕхи соревнованитӕ. Уӕдӕ чи зоны, мӕнӕ ацы гыццылтӕ гыццыл куы айрӕзой, уӕд сӕ ныййарджытимӕ тох кӕндзысты футболон быдырты, нӕ? Давидик, дӕу дӕр афӕрсон. Ер дӕуыл авд азы цӕуы ӕмӕ дӕ фӕнды футболӕй хъазын. Ныртӕккӕ нӕм цы сывӕллӕттӕ кӕсынц, кӕд уыдоны дӕр мыййаг фӕнды, уӕд сын дӕ бон исты зӕгъын у? Ну, уже не зонын. Нӕ зоныс? Дӕ командӕмӕ сӕ нӕ хоныс? Нӕ дӕ фӕнды, цӕмӕй фылдӕр лӕппутӕ ӕрбацӕуа футболӕй хъазынмӕ? Ӕнхъӕлмӕ сӕм кӕсдзынӕ? Фӕнды дӕ, цӕмӕй ног лӕппутӕ ӕрбацӕуой командӕмӕ, уый? Емӕ сын уӕдӕ зӕгъ, рацӕут Беслӕнмӕ, махмӕ, ӕмӕ иумӕ хъаздзыстӕм. Зӕрдӕвид ӕфсӕр. Гыццыл ӕфсӕрмытӕ лӕппу. Фӕлӕ уый та ууыл дзурӕг у, ӕмӕ футболист дӕр кӕй у, ӕнтыстджын дӕр кӕй у, ӕмӕ ма удыхъӕдӕй дӕр рӕсугъд, уый та уе ппӕты хӕстӕр у. Нӕ уӕхӕдӕг ӕй загътат, цӕмӕй буары ӕнӕниздзинад, спорты ӕнтыстдзинӕдтӕ ӕмӕ ӕхсӕртӕджы загъдау хорз адӕймаг дзы рауайӕд. Ӕмӕ уе ппӕтӕн дӕр уӕ къухы ёсы ӕнтыстдзинӕдтӕ бафтӕд. Иугӕр спорты фӕндагыл лӕууыс Эдуард ӕмӕ кӕстӕртимӕ кусыс, уӕд дын уӕлдай бузныг, кӕстӕрты дӕ хъӕбысы кӕй ӕрбакодтай, дӕ цӕст сӕм кӕй дарыс ӕмӕ сын рӕсугъд фӕндаг кӕй амоныс. Бирӕ уын бантысӕд. Бузныг. Бузныг. Ол нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Ӕз уал уын зӕгъын хӕрзизӕр, нӕ иннӕ фембӕлдмӕ.